Qinersiviit matulluinnalerput KNR-imilu qinersinerup unnukkua aallartiinnaqaarput. Suleqaterput Sivert Olsen Katuamiittut, tassa qinersivimmiittoq, siulliullugu attaveqarfigeqqaalaassavarput. Siiva, tassa qinersivik matulluinnalivippoq, ilaa? Tassa qinersineq, imaluunniit qinersivik, Nuup qinersivia manna matulluinnalivippoq. Aatsaalluinnaqqissaaq takuara Kanu Lynge, tassa qinersiviup qinersivitsisut aquttup maani saneqquttoq, tassalu mikrofoni uani aamma piareerpoq, qinersineq matulluinnalerpaa. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunngormat tassa qinersivik matuvoq, matusussaagaluarpoq. Takusinnaavara aajanga allattueqqissaarpoq. Kisianni utaqqiisaa saaffigisinnaavarput qinersitsinermi nakkutissiisut ilaat, tassalu Uju Petersen. Uju, qinersineq ullumikkut qanoq illit isinni isigalugu ingerlasimava? Tassa oqaatigisinnaavara maani Kommuneqarfik Sermersuumi aatsaat siullermik taamatut valgbestyrelsimi nakkutillutik ulloq taanna ullumikkut ingerlanneqarnerani maluginiakkami tassa assut inuit nuannaarput, aamma maluginiakkami ilagivaat inuusuttut assut aamma qinersiartortut assut malunnaataalluarput maani Katuami ullut ingerlaneranni taamatut qinersisoqarnerani. Qinersisartut arlallit apeqqutiliipput, imaluunniit pissangagitigisimavaat tallimanngornerusoq akissarsiviusorlu. Arlaatigut malunnarsimava tamanna? Imatut malunnartoqanngilaq, kisianni tassa ullut ilaat ullut ingerlaneranni soorunami malunnarsilaaraluarpoq, kisianni imatut ileqqorissaarlutit aamma maani qinersivimmi qinersiartorlutit aamma pissuserissaarlutit inuit qinersiartorput. Tassa imatut malunnartoqanngilaq akissarsiffiup nalaani, taanna maluginiarpara malunnanngitsoq. Qinersiartortut ataatsimut isigalugit kikkuusimappat, utoqqasaat imaluunniit inersimasut imaluunniit inuusuttortaqarpa? Tassa inuusuttoqaangaatsiarpoq, assut malunnarpoq utoqqaallu. Tassa malunnarpoq. Tassa maannakkut takusinnaavarput Kaanup qinersineq matulluinnalerlugu. Qularnanngitsumik kisitsisit kingulliit maannakkut naatsorsorpai. Tassami maani Nuummi imaluunniit Kommuneqarfik Sermersuumi qinersisinnaasut paasisakka naapertorlugit 12.000 sinnerlugit amerlassusillit. Taakkua qanoq, taakkuninnga qanoq amerlasoorput qinersisimalersut pissangatigineqartorusumik. Kingulliit kisitsisit paasisavut naapertorlugit tassa qinersinermut siulianut sanilliullugu procentinik pingasulluunniit amerlanerusut qinersiartorsimapput, tassa qinersiartortut amerlangaatsiarsimapput siulianut sanilliullugit. Qanorli amerlatiginersut suli erseqqissumik paasinngilarput, maannakkut tassa qinersitsisup naatsorsorpaa. Aammalu paasisavut naapertorlugit taanna kingulliulluni qinersisussaagami maani utaqqerarput, inuit 60-it missaanni qinersinermi sulisorineqarsimapput. Inuppaaluppassuupput taavalu aamma nakkutilliisut. Siullermik inuit 40-t missaanni sulisorineqaqqaarsimagaluarput. Taavalu ullup ingerlanerani malunnarsimmat ulapinnangaatsialersoq aammalu sulisut ataanavissumik nakkutilliisut sulisinnaanngimmata, taava ilaqqinneqartariaqarsimapput. Aana maannakkut Kaanup qinersineq matulluinnalerlugu. Ja, qinersisussat tamarmik qinersereernerlutik isersimasut. Skulle der være nogen, der mangler at stemme, så er der sidste udkald. Og hvis der ikke er, så tager jeg over at stemme. Uanga taava qinersiartalaarukku naggataani. Ja. Tassalu ileqquusoq malillugu qinersinermi aqutsisuusoq kingulliulluni qinersisarpoq maannakkullu Kaanu Lynge. Soorunami qinersivissaminik peqqaartussaagami taavalu qinersivissaminik allat tamaasa assigalugit qinersivissaminik pereeruni taava qinersissaaq. Tassalu taanna ullumikkut maani qinersivimmi Nuummi qinersisussat kingullersarissavaat. Taassuma kingorna taava tassa kisitsinerit aallartissapput. Paasisavullu naapertorlugit maani unnuap qeqqata missaani qinersinerit naammassereersimanissaat naatsorsuutigineqarpoq. tamarmik imaluunniit pilersaarutit tamarmik ingerlappata. Tassalu qularnanngitsumik manna qinersivik aalajangiisulluinnartoqqissaartarmat, nalunaaqutaq unnuap qeqqaniartulernerani tamatta pissangatigisarput aalajangiisuuartarsinnaasoq qinersinermi Nuup qinersivia paaseqarfigiumaarparput unnuap qeqqarluinnalernerani. Unnuup ingerlanerani assigiinngitsunut pulaaqattaartussaassaagut. Taavalu tassa qinersineq taamaalillugu naammassineqarpoq. Kaanu, kingulliullutit qinersigutit. Ja. Qinersineq ataatsimik qassit procentinngorlugu qassit qinersisimappat? Oqaatigisinnaanngikkallarpara suli alakkanngilara iluamik. Kingulliit kisitsisit takunngilakka suli. Qinersinermi kingullermi sanilliullugu amerlaneruppat imaluunniit ikinneruppat? Taamaaqatigivaa kingullermi en time qaangiuppoq. Annikitsuaraannguamik qaffasinnerupput. Taamaaqatigipajaaginnarpaa. Maannakkut taava suna suliassaalerpisiuk? Kisitsissaagut. Kisitsilluarisi. Qujan. Tassa pissanganartua maannakkut takkuppoq, qinersinermut kisitsisit utaqqiinnalertussaavugut, Apulu, ila. Tassa taamaappoq, taannalu aamma pissanganarluinnaqqissaarpoq. Tassa maani isersimaqatigisartussaavugut unnummut, Daniel Thorleifsen, taanna iliisartorujussuarput kisitsisinut assigiinngitsunut, inuiaqatigiinnullu immikkut ilisimasalik Inunnguaq Petrussen, taavalu Ilisimatusarfimmik tusagassiornermut immikkoortortaqarfimmi pisortaq Naja Paulsen. Tikilluaritsi. Tassa, ja, så lukker alle valgstederne her i Grønland. Klokken er jo nu 8, og stemmesedlerne bliver jo så talt fra nu af, som jeg synes er mest spændende her i aften. Og indtil vi ved, hvem der bliver valgt ind i Inatsisartut, både af partier og personer, så vil vi, Arnaq og jeg, guide jer igennem hele aftenen i den her direkte tv-udsendelse. Den afsluttende tv-udsendelse om valget til Inatsisartut i aften vil foregå mest på grønlandsk, men for vores danske seere, så vil der være sådan korte opsummeringer i løbet af udsendelsen. Så velkommen til jer alle sammen. Tassa unnuk manna ingerlassooq, assigiinngitsunik pulaartoqartassuugut. Qinersinerup, qineqqusaarnerup ingerlanerani inuit naapittarsimasagut maanga takkuttarumaarput, sinerissamullu aamma assigiinngitsunik attaveqartarumaarpugut soorunalumi aamma naggataani partiit siuttui kisitsisit naammasseriarpat maani apeqqarissaarfigineqalarumaarput. Tassa Arnaq, imaat, illit qinersinerup aallartinneranilli peqataajuarputit apersuiarlutillu politikerinik. Imaat, TV-kkut radiokkullu aallakaatinneqartartunik. Avannaani Ilulissaninngaanniit qaqortoq tikillugu angalavusi. Suna misigisassinni nuannarinerpaaviuk? Tassa misigisarpassuaqartarpugut taamani angalagaangatta aamma qineqqusaartitsinermi aamma maani Nuummi, ukioq manna assigiinngitsunik nutaaliornikuuvugut ilaatigut sammisakkaartumik oqallitsitsinikuulluta kisianni pissanganarnerpaat imaluunniit nuannernerpaat eqqaassagukku immaqa aallartinneq pissanganarnerpaasarpoq inuppassuit akornanni qineqqusaartitsiniarluni, inuppassuit isiginnaartut aqutassat aammalu saniatigut TV-kkoorluni tassa pissanganartuaannarpoq. Tassa taamaattuaannarpoq. Tassa aallartivitsinnata imaat immaqa kisitsisit siulliit saqqummersut tassa exit pollimit paasiniaanermut, tassa kisitsisit siulliit immaqa kingulliilluunniit takkuttut imaat paasiniaaffigilaassavagut. Daniel, tassa illit taakkununnga aamma ilisimasaqangaatsiarputit imaat, taakkua tassa kingulliit nutaarluinnaappunngooq imaat erniinnannguaq tassa kisitsisit takkutissapput tassa. Tassa una exit pollimik taasartagaa tassaavoq qinersisartut qinersinerlutik anillanneranni aperilaarlugit kikkut sorleq qinersimaneraat, tassanilu ilaatigut ilisimasakka malillugit eqquutikannertarpoq. Tassa taakkua eqquutikannertarput kisianni oqaatigineqassooq illoqarfiit anginerit. Tassa Qaqortoq, Nuuk, Sisimiut, Ilulissallu. Taakku kisiisa kisimi tassani pineqarput. Imaappoq illoqarfiit anginerit. Tassani qinersisartut qanoq qinersisarnerat nalunngilarput taavalu sanilliunneqartarpoq tassani. Nunap sinnerani sineriammi soorunami nalugallarparput. Ukua kisianni kisitsisit tutsuiginartuusarput. Unnuup ingerlanerani soorunami allanngortoqalaartassooq, kisianni tikkuussineri arlalitsigut siornatigut aamma takusareerparput. tutsuiginartutut oqaatigineqarsinnaapput kisianni soorunami qinersinermi inerniviunngitsut eqqaamassavarput taanna. Tassa pissanganarluinnarpoq unnuk manna kikkut ajugaassanersut. Suna pissanganarnerpaava? Tassa pissanganarpoq ukua takullattaakkagut qanoq siumut kinguariartiginissaa qanoq annertutiginissanersoq. Taavalu aamma siumullu Inuit Ataqatigiit qanoq imminni iluminni arlaat angininngorumaarnersoq. Taavalu aamma suleqatigiinnissaq eqqarsaatigalugu parti Naleraq qanoq taanna siuariartiginersoq. Aamma unnuup ingerlanera tamaat misissussavarput. Taakku aalajangiisoqartarsinnaammata aamma. Ima tassa parti nutaartaqarput, parti Naleraq. Imaat taakku parti nutaaq qanoq pingaaruteqartigiva uani qinersinermi? Tassa suleqatigiinniarnerminni IA-lu Siumullu suleqatigiissinnaanngikkunik pinngitsooratik suleqateqartussaapput allanik. Imaassinnaavoq Naleraq pingasuusariaqassagunarput Naleraq aamma Demokraatit ilimanarnerpaat taakkua pingaarutaasut annertunerpaaneri. Ukua Atassutikullu Partii Inuillu massakkumut annertunerugaartumik imatut immaqa tassami tikkuussinerit malillugit sunniuteqarnissaa nalunarpoq kisianni soorunami aamma Atassutikkut imaassinnaavoq aamma aalajangiisooratarsinnaammata partiit qinigassanngortitat tamaasa misissussavaat. Tassa ukua exit pollimik taasagut aajukua takkuteqaat. Daniel, qanoruna oqariartuuteqartut taakkua? Tassa taakku illoqarfiit sisamat taasagut. Tassanngaanniit nuna tamakkerlugu 13 procenterai taakkua taamatut aperineqarsimasut. Tassa imaappoq 3124 apersorneqarsimapput. Taavalu tassani takusinnaavarput massakkuugallartumi IA siornatigut inissisimanerminngaanniit 3,6 procentimik amerleriaateqarsimasoq. Siumut nalunngereerparput aamma kinguariartussaasoq pissutigalugu Partii Naleraq taanna pilernikuummat. Imaappoq 14 procent taakkua pissarsiarisimavaat uani uuma exit poll malillugu kisiannili Siumut 18 procentimik ikileriartussatut uani naatsorsuutigineqarpoq. Imaappoq 4 procentit taakkua assigiinngisitaat malunnarpoq IA-mut aamma nuussimasut taakkua 3,6 procent amerleriarsimaneri pissutigalugu. Demokraatikkut siuariarnera 6 procentimiittoq, Atassutiminngaanniit, Partii Inuimminngaanniit isigissagaanni assigiinnarpaat taakkua. Unnummut skærmi isigisartagassarput. Imatut aamma aaqqissuuttassavarput imaappoq. Ilaatigut tamatigut nassuiartassannginnatsigit inuit saqqummeraangat takusassavaat allannguutaa uaniittartut, uaniittassooq illoqarfiit atsii imaluunniit qinersivii qassit procent nuna tamakkerlugu uaniittassapput nuna tamakkerlugu qanoq kisitsisit amerlatigisut katinneri. Taava inuit qassiusarnissaat uani allassimassallugu. Tassa una qimalaariarlutigu ukua kisitsisit immaqa tassa piareersimassooq imaat Inatsisartuni inissat ukua najoqqutaralugit Inatsisartuni inissat qanoq agguataarsimaneri uani tulliani takusinnaavagut aajuku tassa saqqummerput. Qanoq taakkua paasisariaqassappat? Imatut aaqqissuupparput Siumut, Atassut, Partii Inuit. Tassa taakkua naalakkersuisuuttaqarnikut uani illuatungaaniitippagut. Taava illuatungiliussimasut Inuit Ataqatigiit, Demokraatit taava Naleraq uaniitillugit. Unnuup ingerlanerani takusassavarput taakkua naalakkersuisuuttaqarsimasut qanoq amerlatigisunik ilaasortaatitaqarsinnaanersut. Taavalu aamma illuatungiliuttut uanngaanniit qalipaasersorlugit uani ikanngaanniit aallartitassallugit. IA aappaluttunik qalipaateqartassooq, Demokraatit qorsorpaluttumik, Naleraq aappaluttumik, taavalu Partii Inuit qaqortumik, Atassut tungujortumik, Siumullu tungujortoq qaamasumik. Tassa uani takuneqarsinnaasut ima soorlu Partii Inuit ataatsimik ima isertitaqartussatut naatsorsuunneqarput Atassut aamma taamatut. Tassa taakkua ukua titarninnguit mikisut taamatut paasisariaqarput. Tassa taama paasisariaqarput, isertitaqassagunik uaniippoq inuk ataaseq. Atassutinngaanniit inuk ataaseq. Tassa Daniel pulaartutta saniatigut allanik marlunnik aamma pulaartoqarpugut soorlu Arne oqaatigereerigaa, tusagassiortunngorniat ilinniarfianni pisortaq Naja Paulsen taavalu aamma inuiaqatigiilerinermi ilisimasalik Inunnguaq Petrussen. Ukua kisitsisit aatsaannguaq imaat exit pollimit tigusimasagut. Qanoq ilissinnut oqariartuuteqarpat pallusooq? Pissanganarput assut naatsorsuutigisani immaqa tupaallannarnerupput soorlu ukua ulluni kingullerni oqaluuserisagut eqqarsaatigigutsigu Siumut uani kinguariangaatsiarpoq taavalu aamma pissanganaqutaalerluni qanoq tikkuussisut massakkut qanoq eqquutsigissanersoq. Ataatsimut isigalugu unnuk naappat kisitsinni naammassippat. Inunnguaq, kikkuussimassappat soorlu Siumuminngaanniit Naleqqamut nuuttut? Taakku oqaatigisinnaanngilakka. Kisianni uani piffissaq kingullerpaaq pisartut apeqqutaasinnaasartorujussuugamik. Soorlu nalunngereerikkatsitut aamma inuit oqartarput. Una sapaatip-akunneri kingullerpaaq susoqarsimava. Taavalu aamma taamatut tikkuussinerni assigiinngitsuni ila nikerarujoortarneranni taava Siumukkut aatsaat tassani siuariapiloortarsimasut. Taamaammat una exit poll allaavoq soorunalimi. Aamma kisianni taakkunatulli tikkuussisuusussaassaaq. Taava aamma oqaatigineqarsinnaasarami ullumi naapitakka arlallit partiininngaanniit assigiinngitsuninngaanniit tamarmik oqariartuutigivaat una qinerseriasaartussanngorneq tamarmik tupaallaatigisimagamikku piareersapallannissaq assut ilungersuutaasarsimasoq tamani. Taanna immaqa qallunaatuuppallalaarutsigu naatsunnguamik imaat, Naja Paulsen, du er leder for tusagassiornermik ilinniarfik, altså Journalisthøjskolen her i Grønland. Hvad fortæller dig det sidste tal, der er kommet på exit poll her? Det er forbavsende tal, der kommer frem nu. Ikke mindst når vi snakker om den tilbagegang, som Siumut åbenbart har fået. Det kan selvfølgelig ændre sig hen ad aftenen, men når vi forholder os til det her tal, så skal det nok give nogle forandringer i Landstingssalen. Tassa Siumut eqqartorneqartillugu kinguariangaatsiaqqavoq. Taama amerlatigisuni kinguarsimanissaa ilimagigaluarpisiuk? Ulluni kingullerni misissuinerit tikkuussisut taakkua ilaatigut kinguarialaarnissaa oqaatigisarpaat kingullermillu siuariarnissaa siulittuutigalugu kisianni massakkut kisitseqqaarnerit ukua imaluunniit tikkuussisut kisitsisit takutippaat allatut pisoqariaannaasoq. Tassa naatsorsuutigisami annertunerusumik kinguariaateqassasut. Tassa suleqaterput Nuunu Siumumiippoq, attaveqarfigissavarpullu taanna pinngitsoorani immaqa Siumumi taanna takusartik arlaatigut qisuariarfigisimassavat Nuunu. Aap, tassa massakkut Nuup Timersortarfissuaniippunga oqaatigissavara unnummut aataat fisserneq tassa maani 10-nut aallartissaammi. Kisianni massakkut nikerfaqatigivara Michael Petersen. Michael Petersen, taamatut kisitsisit takillugu qanoq ippa? Tassa soorunami tamakku aamma tamaasa sillimaffigaagut. Aamma illoqarfinni anginerni uani misissuigallarnerit taanna inernerivaat. Soorunami massakkut soorlu kinguariarnissatsinnik taanna oqariartuuteqartoq takujumaarparput qanoq aaqqeriarsinnaanersoq. Tassa illoqarfiit anginerinna uani pineqarput aamma qinersisartut, qinersinerat tamakkerlugu qajanngilaq. Taamaattumik suli pissanganartorujussuuvoq qanoq inerneqarumaarnersoq. Kisiannimi kisitsisit taama annertutigisut arlaannik uumatik annernalaanngilaq. Tassa soorunami sillimaffigisariaqartarput tamakku tamarmik. Aamma eqqaamassavarput Naleqqap aallartinnera Hans Enoksen Siumut siulittaasuusimasoq. Aamma qanoq sunniuteqarsinnaanera taanna Tassa inerniviani takujumaarparput. Kisianni uani illoqarfiit anginerit uani pineqarmata aammalu misissuigallarnerit, tassa apersuinerit qinersimasunut pimmat, imaassinnaavoq suli pitsaanerulersoq. Kisiannimi ullorsi qanoq ingerlasimava, malugisinnaavisi suli tapersersorneqarluarlusi? Ilaana Siumut partiit angisoorsuuvoq aamma sinerissami sulilluaqaat Siumukkormiut. Taamaattumik illoqarfiit mikinerit tamarmik tutsiuteriarpata imaassinnaavoq angusaq pitsaanerusoq. Tassa ullorsi qanoq ingerlasimava? Ataqatigiilluarpisi, qineqqusaarluarpisi? Tassa isumaqarpunga qineqqusaarluartut, qineqqusaartavit sineriak tamakkerlugu. Tassami Kalaallit Nunaat tamaat qineqqusaartitsivigaarput. Aamma eqqaamassavarput Siumut qanittunnguamik ataatsimeersuarpoq. Aamma siulittaasuupput allanngorpoq. Aamma ulapinnarsimavoq. Kisianni tassa Siumukkormiut ataatsimoorluta aamma sinerissaminngaanneersut suleqatigiilluarlugit suliassat taamatut annertuut imaannaanngitsut aamma anigoriartorpagut. Mikael Petersen, naggataata naatsukullammik aperissavarput, unnuk ingerlanissaa qanoq issava? Unnummut tassa nuannisassaagut maani Qeqertarsuup Hallimi Nuummi timersortarfimmi. Massakkut piareersarnikuuvugut nuannersorujussuarmik. Aamma kisitsineq malinnaassaqaarpugut unnummut, malinnaavissarput ikaniippoq. Taavalu aamma nipilersortoqassaagut. Tassa pisarnertut Siumut Siumukkormiorpalaarluni aamma katerisimaassaaq. Tassa Mikael Peterseniminngaanniit oqaatigineqarpoq kisitsisit qimerlualaarneqassasut. Massakkut oqaatigisinnaavara Illoqqortoormiininngaanniit kisitsisit tigugatsigit. Tassa pisarnertut Siumukkormiorpalaarniarpoq, uagut aamma pisarnertut kisitsisit Illoqqortoormiuninngaanniit siulliullutik sammissavagut. Tassa taakkua 1 timemik. 2 timemik. Aa, 2 timer. 2 timemik siulliupput. Aa, taamannak. Tassa taakkualu kisitsisit siulliujuaannarput. Taakku takkussimapput. Daniel, qanorooq? Tassa tassani Naleraq malunnaateqangaatsiartumik siuariartutut oqaatigisinnaavarput. Kisianni tassa unnuup ingerlanerani oqartassuugut siuariartut Naleraq. Kisianni aatsaat siullermeerami aamma pinngitsoorani procentia taanna plussiujuaannassooq, minusinngorsinnaanngilaq, sinneri minusinngortarput. Una Naleraq malunnartumik aamma qinerneqarluarsimavoq Ittoqqortoormiuni, immikkut maluginiagassaavoq aamma Atassut tassani ikileriangaatsiartoq IA Siumullu assigiikkajaammik tamarmik siuariarsimasut immikkut tassani maluginiarneqassooq. Inuit 205-it taasimapput Ittoqqortoorminngaanniit, tassa una 72 procent aamma annertungaatsiartoq oqaatigisinnaavarput Ittoqqortoormi isigissagaanni. Imaat Atassut kinguariangaatsiarnera. Imaat sooruna taama kinguariarsimatigisoq? Kisitsisit ukua suna? Tassa uani takusinnaavarput IA Siumullu tamarmik immaqa 12 procent missaani siuariarsimasut. Taava Naleqqaminngaanniit qinigassanngortittoqannguatsiarpoq Ittoqqortoormiit. Taamaammat aamma malunnarluartumik aamma tassunga pisimasut oqaatigineqarsinnaavoq Atassut ukiorpaalussuit kinguariartuinnarnikuuvoq, kisianni uani malunnarluartumik Atassut kinguariarnera malunnaateqarpoq. Tassa Naja Poulsen immaqa tikilaartuugutsigu taamannak illoqarfinni mikinerusuni nuuttoqarujussuartarpoq, nikittoqarujussuartarluni, suut peqqutaanerpaasarput taamaattoqarnera? Peqqutaanerpaasarput inuit immaqa qineqqusaartut najukkami ilisarisimaneqarneri, imatut eqqarsaatigissavarput qinerseriaaseq nunatsinni allanngornikuuvoq, siornatigut qinersiviit arlaqarallarmata Tunu immikkut qinersiviunnikuuvoq, taamaattumillu Tunuminngaanniit qinigaasartut nalinginnaasumik marluk isertuaannangajannikuupput allanngornissaata tungaanut qinerseriaatsip. Taava massakkut nuna tamakkerlugu qinersivinngormat pissutsit allanngornikuupput. Taamaattumik tupinnanngilaq ilisarisimanerusatik immaqa qinersimammatigit. Imminnut tassami sinniisussamittut piukkutatik. Tassa imaassinnaasarpa taava immaqa partii pivallaanngikkaluarlugu sinniisuutitaqarnissaq siunertarineqartoq? Tassami pissutsit eqqarsaatigigaanni sinerissami atuuttut qanorlu sunniuttarneri. Sinniisoqarneq pisariaqartinneqartorujussuuvoq nalinginnaasumik, taamaattumik tupinnanngilaq aamma uagut taamaattarpugut ila najukkatsinni. Ilisarisimanerusatsinnik sinniisoqarusuttarpugut. Taamaattumik aamma tupinnanngilaq taamatut inerneqassappat. Ja, taava tassa taakku eqqartulaariarlutigit eqqartoreerpagut, taava massakkut Inuit Ataqatigiit alakkassajunnarsivavut. Taamaannguatsiarpoq, ilumoorpoq ilaa. Tassa qamannga. Naamik, aajukua. Naamik, Ittoqqortoormiuni. Tassa aajuku Ittoqqortoormiuni kikkut qinerneqarnerpaasimanersut. Taanniali takusinnaavara Ittoqqortoormiorpasippallaanngillat siulliit ukua qinerneqarnerpaasut. Aana, malunnarpoq. Ukua oqaatigisariaqarpoq tamaginni, illoqarfinni tamaginni partiit siulittaasui qinerneqarnerpaasarput. Imaappoq aamma uani takuarput Sara Olsvig Inuit Ataqatigiinninngaanniit, taavalu Kim Kielsen, taavalu Naleraq Parti, Hans Enoksen. Taavalu tassanngaanniit una maluginiarneqassaaq immikkut Ittoqqortoormiininngaanneersut, tassa taamaattassapput. Aamma Juliane Henningsen aamma nalunnginneqarpoq, Ittoqqortoormiit najugaqarnikuugami. Taavalu aak sinneri aamma Tunuminngaanneersut, aakkua malunnarluartumik aamma tassa Ittoqqortoormiit Tasiilaminngaanneersut aamma tassaniissapput top 10. Tassa taama una saqqummersittassavarput inuit qulit qinerneqarnerpaat tassanilu takusassavagut Sara Olsvig, Kim Kielsenilu, Enoksenilu allat siulliusut taava sinnerisassavaat soorlu illoqarfimminngaanneersut, tassa taamaakkajuttarput aamma uku aamma taama. Tassa immaqa una maluginiarneqarsinnaavoq ilaatigut ukua qanittuararsuupput. Ja. Una Ittoqqortoormiut eqqarsaatigissagaanni suua, Siumuqarfiusarpa imaluunniit soqarfiusarpa? Tassa Ittoqqortoormiit siornatigut aallartikkami Atassut Siumullu. Taava ilaat Atassuminngaanniit IA nuunnikuusoq. Taanna aamma malugaarput ukiorpaalunnguamik atuunnguamik siornatigut inuttaa malittaraat. Imaappoq Inuit Ataqatigiit Siumullu Atassutillu taakku nikerarfigisarpaat. Taavalu illoqarfik Ittoqqortoormiuninngaanniit inuk nuimasoq apeqqutaavoq arlaannik partiimi ilaasortaanersoq, tassalu uani takusinnaasarput massakkut Atassutikkormiunninngaanneersoq taanna Erling Madsen siulliusoq. Aap, taava tassa massakkut ukua kisitsisit aallaaviginngikkaluarlutigit Inuit Ataqatigiit nuannaffiannut nuussaagut, tasamaniippoq suleqaterput Pipaluk Høegh. Pipa, qanoq Inuit Ataqatigiit maannamut nuannappaat? Massakkut tassa inoqarpianngilaq, takusinnaasatsitut unnummut nipilersortoqartussaavoq, kisianni tassa suli inoqarpiaavinngilaq. Aaqqissuisut neriuutigaat unnuup ingerlanerani amerlanerusut takkukkumaartut, tassa nipilersortoqarumaarpoq aamma imigassanik pisisoqarsinnaavoq assigiinngitsunik. Taava soorlu Kimmernaq Kjeldsen aamma Miki Fencker Thomsen unnummut aamma tusarnaartitsissapput aamma Aalut. Taava uani imaattoq Uju Peter Rasmussen Petrussen uani aaqqissuisoq apersulaassuarput. Tamassa. Unnummut maani aamma susoqassua? Tassa unnummut maannakkut arfineq-pingasunut matuma ammarput. Kisianni takusinnaasaq malillugu soorunami inuit akikaavallaanngillat, neriuppugut suli akikaajumaartut. Tassa unnummut nipilersortoqassooq Miki Kimmernarlu ilaalu. Taavalu aamma Aalukkut aamma nipilersussapput. Soorunalimi aamma ugguuna projektorikkut storskærmikkut malinnaassuugut unnuup ingerlanerani qinersineq qanoq ingerlanersoq, ingerlasimanersoq. Qaqugu Sara Olsvig maanngarnissaa naatsorsuutigaasiuk? Tassa naatsorsuutigaarput imaattoq kisitsineq imaanna naammassiartulerpat. Maannakkullu ataasiakkaannguit qinigassanngortut maaniipput. Nipilersortunik tusaarusuttut. Qaqugu nipilersortunik maanga tusarnaariarsinnaapput Inussivimmut? Tassa siulliit appissapput qulingiluanut. Taavalu aamma sinneri qulininngaanniit taama. Aalukkut qulingiluanut appissamaarpalupput taava Kimmernakkut Mikikkullu qulinut. Maani sunik pisisoqarsinnaava? Tassa pisiassaapput imereersaatit sodavandit, immiaaqqat, viinnit. Taamatut tassa unnuk pisarnertut Inuit Ataqatigiit maani nuannaarluta. Tassa maani malinnaassuugut qinersisimaneq qanoq ingerlasimanersoq. Qinigassanngortissimasut maanngassappat? Tassa soorunami naatsorsuutigaarput maanngarumaartut, kisianni ataasiakkaannguit maani takuara maaniittoqartoq. Qujanarujussuaq maanngaanniit. Tassa aamma uagut Pipaluk Høegh qutsavigaarput, kingusinnerusukkut Inuit Ataqatigiit soorunami uterfigeqqissavagut, immaqa nuannannerulaalersimassapput. Tassa qinersisartut qinersereerneranni, taasereerneranni, imaat paasiniarneqarnerat uterfigeqqilaartuugutsigu. Siumukkut kinguariartutut oqaatigineqarallarput Inuit Ataqatigiillu tassa imaat siuariangaatsiarlutik. Naja Paulsen, imaat taakkua partiit marluk kisiisa eqqartussagutsigit. Taakku sooruna taama nikingassuteqartigisut massakkumut? Imaassinnaavoq ulluni kingullerni pisut nipilersoqataasut, taamaakkajuttarput aamma. Aamma saqqummertut kingulliit inuiaqatigiinni eqqaasitseqqitutullusooq ikkamik suna pissutigalugu qinersinitsinnik, qinersisariaqalersimanitsinnik. Soorlu Landskarsip naatsorsuutigisaminngaanniit amigartooruteqarnerunissaa taavalu immaqa aamma soorlu eqqarsaatigiinnarlugu, arlallit qisuariartut maluginiarpakka soorlu ippassaq partiit siulittaasuisa taakku Siumuminngaanneersut Atassuminngaanneersullu Nuuk TV-mi imaat akersuunnissaat nalunaarutigineqareersoq, Kim Kielsenip peqataaniarnini taamaatippaa taavalu Vittus Qujaukitsoq aggertillugu. Ila tamakkua aamma isumaqartarput naleqartarlutillu. Taavalu aamma ullut kingulliit aningaasaqarneq pillugu saqqummiinialuusaarneq ila kinguarsakkamik. Taanna aamma pissutaaqataasinnaalluarpoq. Inunnguaq, eqqarsaatigisuutsigu una pissusilersuutaat qineqqusaartut taakku oqaaseqarfigillattaartupilussuutit. Inuit Ataqatigiit una suna iluatsissimagamikku taamannak siuariarpasittut? Aap, Inuit Ataqatigiit eqqartussagaanni aamma sanilliunneqartariaqarpoq soorunalimi Siumukkunnut. Sara Kimmilu. Taakku piffissaq kingulleq soorunami nuimasorujussuupput sukalaartorujussuullutillu assut. Taava taakku eqqartoreerpaat pisut assigiinngitsut. Kisianni aamma malunnarami inuit massakkut malussaasuarsuupput qanoruna una pissusilik saassusseqattaarpa, immaqaluunniit kamappasippa, qiimarpasippa. Taakku pissusaat aamma oqimaaqatigiittartorujussuugamik aamma eqqartugaattut tulli. Taava soorlu maluginiarneqartarsimassaaq soorlu siorna Aleqap oqaluttarnera. Qineqqusaartussanngortilluni aamma malunnarpoq arriinnerujussuarmik ila uparuartittarnikuulluni sukkasuumik oqaluttarnera. Taava malunnarseriasarpoq aamma taamanikkut eqqissinerulluni arriinnerusumik oqalulerpoq. Immaqa sungiusarsimapput naluara. Aap. Kisianni uanerpiaq aamma taamatut pisoqarpoq assigiinngitsunik. Sara isigigaanni aamma immaqa qataappallaarnani immaqa qatitunerulerpoq. Taavalu arriinnerusumik immaqa paasinarnerusumik oqalunnerulernikuulluni. Kisianni malunnartumik naggataatigut pingaartumik ippassaq unnukkut partiit siuttui oqallinnerminni malunnartorsuarmik naggataatigut oqallisigisaat pikkunarsinerata nalaanni aamma tappikunga peqqippoq. Taava tassa pissanganartua inuit qanoq isigivaat taanna, ajoqutaasimasinnaava. Tassa taanna pingaartorujussuuvoq malugissallugu. Taava illuatungaani aamma Kimmi. Tassani malunnarami aamma eqqissisimasorujussuuvoq. Taavalu oqaasissani pingaartinnerujussuullugit. Taakku apeqqutaasinnaasorujussuusarpara. Tassa eqqarsaatigissagaanni uanga maluginiarnipilussuara, Facebookikkut taanna eqqartorneqarnerulertorujussuusoq immaqa illit taakku oqaatigillattaaneranni innuttut pissusilersorneri assigiinngitsutigut. Taanna qanoq pingaaruteqartigigami inuttut ataasiakkaat qineqqusaarluni pissusilersorneq? Ja, taakku oqimaaqatigiittut oqaatigineqartarput, tassa politikkikkut anguniarusutaat, tassa oqaatsit anguniarusutaat. Taavalu aamma pissusilersuutaat isikkuat suminngaanneernerat, qanoq timilersortarnersut. Tassa taakku aamma apeqqutaasartorujussuupput. Ilaatigut immaqa maluginngisatsinnik aamma taakku nuannarinerulersinnaasarpugut immaqa immitsinnullu aamma. Qanoq taasarpaat. Uagut nammineerluta pissutsitsinnut tulluarnerunersoq sorleq. Soorlu ilisarikannerlugu. Aa, taama. Immitsinnut ilisarisinnaasarnerput taanna malunnartarpoq aamma. Unami imaat soorlu nunat allaninngaanniit soorlu Danmarkimi tusagassiorfinninngaanniit imaat aamma eqqartorneqartoq, Sara ilinniarsimasuuvoq, qaffasinnerusumik ilinniarsimasuuvoq, Kimmi piniartuuvoq aalisartuullunilu. Taakkua aamma inunnik malugineqartarpaat tamakku soorlu qanoq ilinniarsimassutsikkut atugarissaartiginersut imaluunniit allatigut? Ilimanartorujussuuvoq taakku apeqqutaasartorujussuusimassasoq. Tassa assigiinngitsuugami oqimaalutaqqissaagassat taakku. Ilinniarsimanerat, suminngaanneernerat, qanoq oqaluppat, qanoq kiinnerpat, aamma soorunalimi aamma oqariartuutaat. Tassa Kimmi politiuvoq aamma. Tassa, suu Kimmi atorfippassuarnik ulikkaarpoq. Aap, taanna atorfeqarnermut. Ukua Naalakkersuisut siulittaasuattut isiginiassagaat tassami taakkua allaqqussinnaanngippoq Sara Olsvig Kim Kielsenilu. Naalakkersuisut siulittaasunngorumaartut. Taakkua qanoq assigiinngissuteqartigipput Naalakkersuisut siulittaasunngussaagaluaruni? Soorlu ullumi aamma Poul Krarup aamma taakku eqqartorpai taakku ilinniarsimassusaat aamma sulerisarsimanersut taavalu kikkunnut tunnganerusunik politikkeqarlutik. Soorlu imatut Sara ilinniarluarsimasuugaluarluni, qaffasissumi ilinniarnikuugaluarluni, tassa pingaartitarivai uku, tassa taakku una oqaaseq uteqattaartoq pissakinnerpaat. Taakku sullikkusullugit. Taakku aamma soorunami maluginiarneqartarsimassapput. Ima, Daniel, taamatut inuit taakku assigiinngitsut marluk arnaq angut ilinniarsimasoq, qaffasissumi ilinniarsimasoq, aalisartoq, piniartoq, politeeq. Taakku imaat isumaqatigisinnaaviuk? Tassa ukiuni kingullerni malunnarsiartorpoq aamma ilinniarsimassuseq qaffakkiartornerani aamma arnarpassuit, pikkorissut, nuimmasunngoriartornerat takuarput 2009-mi qineqqusaarnermi arnat ilinniarluarsimasut aamma politikkimi taamatut akulerukkiartortut. Taanna sungiukkiartorpaat inuit siullermik ila, tassami imatut ilinniarluarsimasunik annertunerusumik peqanngilaq, ataasiakkaat eqqaassanngikkaanni. Kisianni massakkut saqqummersut arnaanerusut taamaapput. Taava angutitaat immaqa politiiullutik, piniartuullutik, aalisartuullutik, ilinniartitsisuullutik taama pipput, kisiannili malunnartorujussuarmik taanna takussaavoq arnat ilinniarluarsimasut taamatut nuiartorneq. Naja Poulsen, arnanngooq amerliartuinnarput. Taamanna arnat amerliartuinnarnerat eqqarsaatigissamatigu arnat angutillu suna assigiinngissutiginerusartagarisarpaat illit maluginiarnermut? Qineqqusaartartut akornanni massakkorpiaq atuuttut maluginiaraanni arnat ilinniarluarsimasut allanisuulli soorlu pisortanngoriartuaarneq allanilu sunniuteqarneq inuiaqatigiinni. Sunniukkiartorpoq aamma Inatsisartuni isertarnermut. Malunnartorujussuuvoq akuliuttartut qanoruna amerliartortut. Kisianni ullaaq soorlu bussit unittarfianni qineqqusaartut maluginiarakkit arnallu kisillugit imaat saqqumisut. Qineqqusaartut akornanni soorlu Partii Naleqqami arnat ikipput, aamma Atassummi ikipput. Taava IA-mi amerlanerulaaraluarpoq kisianni angutitaminnut naleqqiullugit ikinnerupput. Kisianni maluginiaraanni kikkorpiaanersut qanoq inissisimanersut arnakullaat arlaqarput. Taamatut taasariaqaraanni. Taava aamma nalinginnaasumik uani qineqqusaartut akornanni arnat qanoq ikinnerupput angutininngaanniit. Naja, qutsavigilaariarlutigu. Taava kujavassaagut, Qaqortumiippoq suleqaterput Jørgen Simeonsen, Siumukkut nuannisaartarfianiilluni, imaat Juulut oqaluttualaarniaruk susoqarpa? Ja, tassa Qaqortumi Siumup tassa unnussiuarfiuaniippugut, tassa ininikkuartuaarujoorpoq. Tassa siullermik ineqarpallaanngikkaluarama massakkut kigatunnguamik ininikkiartorpoq. Tassa unnuk manna nipilersortoqartussaammat soorlu GTO nipilersortussaalluni. Taavalu aamma allanik pisissat pillugit apersilaasoorpoq unnuk manna aaqqissuisoq Lars Lundblad. Tassa Qaqortumi Siumup siulittaasua. Unnuk manna susoqassagami? Tassa qinersineq naammassivoq, taamaattumik maani Qaqortumi Siumukkormiut aamma ileqqoraat qinersinerup naammassinerani nuannersumik unnussisoqatigiittarlugu aamma qanorluunniit qinersinerit naammassineri. Aamma pilersaarusiorluaqqissaarluta suliaasarmata nuannaarutissallugit pisussaasaratta. Aammalu Siumup Qaqortoq tassaagami Siumup nuna tamakkerlugu aallartinneqarfia. Siumut aallartinneqarnikuuvoq maani Qaqortumi. Taamaattumik pingaartittorujorujussuuarput. Taava aallakaatitsineq aallakaatimmat takusinnaavarput soorlu qinersivimmimminngaanniit anisut taakkua isumasiorneqarneranni kinguariangaatsiarsimavusi. Tamanna qanoq illit oqaasissaqarfigivigit? Tassami sakkortulaarunarpoq taamatut kinguariarneq takussallugu siulleq. Kisianni aamma annikitsuarakkasiit misissorneqarnerani aammalu Nuummi taava taamaattumik sineriak ila tamakkerlugu soorlu sineriarujussuarmi aamma Siumut tapersersorneqarnera annertoorujorujussuuvoq, taamaattumik immaqa ilimagilluinnarpara unnuup ingerlanerani aamma pisoqarumaartut assigiinngitsunik siuariarfiusumik Siumumut. Unnuk manna qanoq atissamarpisi? Tassa unnuk nuannaarluta atorniarparput pisarnertut, aamma nipilersortoqarluta taparluta assigiinngitsorpassuarnik aamma Siumup iluani maani pisarnitsitut nuannaaqatigiilluta qiimalluta suna tamaat oqaloqatigiissagaluaq nuannaarluta inuuniarpugut. Qanoq illit maluginiarpigit qinersinissap tungaanut, qanoq pissangappat Siumukkormiut Qaqortumi? Imaappoq Siumut Qaqortoq annertoorujussuarmik tapersersorneqarpoq, aamma amerlanerussuteqartorujorujussuugatta Siumut maani. Taamaattumik ernummatiginikuunngilarput, taannartaa ernummanartoqanngilaq, kisianni sineriammi qanoq iliorluni inissikkumaarnissaa Siumup aamma pissanganartuuvoq. Taamaakkaluarpalluunniit Siumukkormiut nikallorfeqannginnami aamma ingerlaqqikkumaarput sutigut tamatigut. Tassa Siumup Qaqortoq qinigassanngortitaa arlariit qanoq angusaqassangatippigit? Naatsorsuutigaara minnerpaamik marluk isissasut, taamaattumik naatsorsuutigilluinnarparput isertoqarumaartugut. Aamma nalunngilara qinersineq maani annertoorujussuarmik suliaqarnikuullugu aamma qineqqusaarluartorujussuugamik. Taavalu aamma inuttut assigiinngitsunik piginnaaneqarnerat aamma ilinniarluarsimanerat eqqarsaatigalugu isumaqarpunga tapersersorneqarnerat maani annertoorujussuusoq. Una qinersisartunut isumasiuineq, qinersivimminngaanniit anisut isumasiuinerat uterfigeqqilaaratsigit tassa 18 procentimik kinguariarneqarpaat Siumut. Tassani illit suna pissutaaserisinnaaviuk? Tassami immaqa ukua pisut kingulliit sakkortoorujussuupput. Kisianni aamma takusinnaavara misissuinerit annikitsuarannguupput aammalu Nuumminngaanniit annerusumik misissorneqarsimasut. Taamaattumik taanna utaqqiallassavarput, nalunngilara aamma sinerissami assigiinngitsuni qinersinerup inernera takujoortulerutsigu aamma takusinnaavarput aamma soorlu Illoqqortoormiuni taamatut inernerat, aamma nuannaarutissaasut Siumup. Naggataatigut, ja, naggataatigut, unnugu Lars Lundblad, qujanaq. Ja, qujanaq. Qujanarsuaq. Aap, aap, tassa imaat, suleqaterput, Jørgen Simeonsen taavalu aamma Lars Lundblad qutsavigallarpagut, uterfigeqqikkumaarpagut unnuup ingerlanerani. Massakkut imaat, kisitsisinut uteqqilaassavagut, tassa tusarnaartugut isiginnaartugullu tunutsinnullu oqaatigeqqaalaassavarput ukua tassa exit pollimik kisitsisit paasissagut tikkuussisinnaapput, kisianni taasinerminngaanniunngillat, imaat, qinersisartut paasiniaaffigineqarneranni kisitsisaapput kisianni tikkuussisinnaallutik, tamanna ilumoorpoq ilaa. Tassa taamaappoq, uani siullermik immaqa aamma kisitsisit taama ikitsigisillugit takkuttartut, soorlu Ittoqqortoormiuninngaanniit 200 taamatut takkuttartillugit. Immaqa una erseqqissassavarput ukua qinersereeraangamik anigunik taava aperineqartarpoq kina qinerpiuk. Tassani oqaatigisarpaat. Imaappoq qinersinermi kisitsisaanngillat kisianni anisut. Qinersereerlutik taakkulu 10 procent. Ila 10 procent, eqqarsaatigissavagut, annikitsunnguupput. Tikkuussinnaanerit aamma nalorninarpoq. Kisianni taakkua unnuup ingerlanerani tikkuussinerat taanna malinnaaffigissavarput, kisitsisit allanut soqannginnatta soorunami. Soqanngikkallarat. Soqanngikkallarat. Pitsaasaqaat taakku aallaavigalugit, tassami kisitsisit allat illoqarfinninngaanneersut takusinnaagaanni sanilliullugulu. Kisianni aamma tassani soorlu amerleriartussat, ikileriartussallu tutsuiginartarpoq, exit polliminngaanneersoq taassuma tikkuussinera malinnaaffigigaanni kikkut siuariartussat kinguariassap takusaqattaassagunarparput kisitsisit taamaattut. Naja Poulsen uani Partii Inuit tikilaassagutsigit immikkut una kingullertigut qineqqusaarsimanerat qanoq nalilersinnaaviuk tassami, nunguttussatut immaqa uani Inatsisartut qernermi tikkuussoqaraluarpoq uku isumasiuinerit eqqarsaatigissagaanni. Partii Inuit ilungersorput malunnartumik taavalu tamatigut oqaatigineqartarpoq kinguariassasut, siorna qinersisoqarmat assorujussuaq nuannarineqariarlutik ukiup ingerlanerani qanoq ingerlasimanera aallaaviulluni nalilerneqartarpoq imaat ikiliartortutut taavalu qularnartoq qanoq isertitaqartiginissaat siornamut naleqqiullugu. Taamaattumik aamma oqallinnermi malunnarpoq sukataartut sakkortuuliortarlutillu. Kisianni pissanganarpoq qanoq inerneqarumaarnersut, taasinerit. Taakkununnga qanoq taasinerit amerlatigissanersut. Inunnguaq Petrussen, tassa taamatut imaat, tassami isumasiuinerit takutitaannik Partii Inuit taama kinguariartiginerani suna pissutaasimasinnaava? Ullumikkuunngikkuni qangami ippassaq Nikku imaat sermitsiaq.AG-kkut chatseqatigineqartoq malinnaaffigerujoorlugu inuit sorliit apeqqutigisarneraat. Taava apeqqutit marluk uteqattaartuartut tassaapput oqaatsit pillugit soorunalimi. Immaqa, aamma siunnersuisorpassuit, immaqa qallunaatut qineqqusaartalerussi aamma iluaqutigissagaluarparsi. Taava aamma oqariartuutigineqartartoq immaqa sakkortuumik pasittarnerat aamma taanna maluginiarneqartartorujussuusimasoq malunnarpoq. Kisianni tassani Partii Inuikkut timitalerusuttarpaat pimoorussinertik. Taamatut aamma namminnerlutik nalunngilluinnaqqissaarpaat taamaattuunertik aamma taamatut qineqqusaarnertik ersersikkusuttartorujussuuaat pimoorulluinnaramikkit oqaatsitik. Taava aamma taanna oqaatsinut tunngatillugu qineqqusaarutigisartagartik. Taamatut timitalertarpaat qallunaatut qineqqusaarnianngilagut inuuna qitiutillugu taama sulisussaq. Tassa taannarluinnaqqissaajusinnaavoq imaat, taamatut isumasiuinerit inernerisut takutitaat. Taanna pissutaasimasinnaavoq. Taakku pissutaasimasinnaassorujussuupput. Kisianni aamma nalunngilaat qineqqusaarnatik namminneerlutik taaneqarujussuarnissartik pingaartinnerpaajullugu. Aamma naalakkersuisooqataanissartik pingaartinnerpaallugu qineqqusaannginnamik. Kisianni una oqariartuutertik pingaartinnerpaajullugu qineqqusaarnertik aamma nammineerlutik oqaatigisarpaat. Immaqa aamma una eqqaasinnaavarput soorlu kingullermik qinersinermi ukiut marluunngillalluunniit panama siorna imaat qinersinerup kingorna immaqa aallartinnerliortutut oqaatigineqarsinnaapput. Tamanna aamma pissutaasimasinnaanngila? Suu, taanna pissutaasimasinnaassorujussuuvoq aamma pingaartumik tusagassiuutinut qanoq imminnut pisarnersut taanna apeqqutaasinnaasorujussuuvoq. Naja, illit tamassuunga qanoq oqaasissaqarpit partiinik? Aamma eqqaamasariaqarparput imaat uani qinersinermi qulequttat allanngornikuummat. Siorna qinersinermi oqaatsit kinaassuserlu asunik pituuliutigineqarpoq. Taamaattumik aamma aalajangiisoqataasarput qulequtaq suna pineqarnersoq qineqqusaarnermi. Tassa massakkut nutaarluinnartut eqqarsaasia atorlugu Skype aqqutigalugu Tunumut attaveqassuugut. Egon Poulsen attaveqarfiginiartussaavoq, aana nuareerpoq saannguatsinni. Ullumi qinersinerup ulluanni Tasiilami susoqarpa? Qinersinerup imatorsuaq pisoqarfiunngilaq maani. Aap, tassa taamaattuaannarpa qinersinerup nalaani? Naa, aatsaat siullermeerlunga taama malugivara, aamma maluginiarpara qinersisartut akissarsiffigeriarmat aporfigilaaraat immaqa. Aamma naatsorsuutigivara qinersisartut ikileriarsimassasut. Qanormi, sila peqqutaanngila? Silanngippisi? Nillaakkaluarpugut kisianni silataa atoruminarpoq. Ajunngikkaluarpoq. Tassa isiginnaartunut oqaatigilaassavara una Skype-ikkut attaveqarneq assiliivimmi uagut atukkatitut attaveqarnititut pitsaatigimmat kisianni attaveqarfigaarput. Egonip qineqqusaartoqarnerani Tasiilami susoqarpa? Massakkut partiit illoqarfinni allatulli aamma unnussiuaartiterput timersortarfimmi, Lions Clubimi, imerniartarfimmilu eqqaamanerlunngikkukku aamma atuarfiup aulaaniittoqarpoq. Imaat, Egonip unnuup sinnera susoqartussaasoq nalunngiliuk Tasiilap illoqarfiani? Ja, tassa oqaatigereernertut timersortarfimmi Siumukkut unnussiuaarput, taavalu Demokraatit imerniartarfik attartornikuuaat, taavalu IA-kkut Lions Clubimi aamma unnussiuaartussaapput TV-kkut malinnaajuutigalutik. Aap, tassa Egon Poulsen qutsavigallarparput Itloqqortoormiuninngaanniit, taava unnuup ingerlanerani imaassinnaavoq aamma attaveqarfigeqqikkipput, taanna kingusinnerusukkut paasinarsissooq. Kisianni nalunaarutigilaaqqaassavara. Aap. Itloqqortoormiuninngaanniit Tasiilami. Tasiilami. Utoqqatserpunga Egoni. Tasiilamiuutit, Tasiilaminngaanniit. Tassa Tasiilaminngaanniit Egon Poulsen qutsavigaarput. Imaat, oqaatigilaassavarput aamma isiginnaartutsinnut, tassa aatsaannguaq kisitsisit exit pollimik takutitagut kukkuneqalaarsimammata. Taanna immaqa eqqornerulaartoq nuisittuugutsigu immaqa paasissaqarnerulaassaagut. Tassa aajuna massakkut eqqortutut taasaat, tassa siullerminngaanniit una suna allaanerussutigigaa, aajuna Siumut, Inuit Ataqatigiit 0,2 procentimik taamaallaat siuariarsimapput. Taanna kisimi soorlu allaanerussutigaa? Una allaanerussutigaa Siumullu Nalerarlu. Siumut ikileriaatai 12 procent Naleqqap tigusimavai. Tassa imaappoq annertoorujussuarmik nikingaanngillat, kisianni una maluginiarneqassooq massakkuminngaanniit IA 35 procent, taavalu Siumut 31 procent. Imaappoq annertususaat angisoorsuunngilaq, amerlanerulaarput IA-kkut taasimasut Siumukkut ikinnerulaalertussatut uani tikkuarneqarpoq. Tassani Demokraatit taanna siuariaatigisassaat suli tikkuussinerit isumasiuinerillu malillugit taanna siuariaatissaat suli taamaappoq. Taavalu ukua Atassutikkut kinguariaatissaat aamma suli taamaallutik imaappoq. Isumasiuinerminngaanniit ukua allaanerujussuunngillat taamaallaat uani takuneqarsinnaavoq IA-kkut anginerulersimasut. Grunden til, at vi lige tager exit poll-tallene frem igen lige før, det er fordi, at der har været fejl i det første tal, men nu har vi jo så mandaterne her, Daniel Thorleifsen. Hvad fortæller det der? Det fortæller, at den afgørende mandat, den er hos Naleraq. Det vil sige, IA kan ikke fremvise et flertal, medmindre de har Naleraq med. Det samme gælder, hvis Siumut, Atassut og Parti Inuit skal have flertal. Så skal de have den, vi skal holde øje med, det er den afgørende mandat. Og den farve, den har. Og den har Naleraq. Det vil sige, den koalition kan ikke fremvise et flertal uden Naleraq. Opposition kan ikke fremvise et flertal uden Naleraq. Det er det, der viser. Tassa Daniel Thorleifsen, ukua kisitsisit eqqortut, tassa ajuusaarnaraluartumik kukkusoqarsimavoq, kisianni kisitsisit eqqortut qiviassagutsigit pissanganarneruliinnarpa? Tassa pissanganarneruliinnarput. Aap. Imaat naalakkersuisuuttaqartut, Siumut, Atassut, Parti Inuit, taakku aamma imaat suleqataasimasut aallartimmata. Taavalu ikaniillutik Inuit Ataqatigiit, Demokraatit, Parti Naleraq. Uani takusinnaasarput malillugu IA-lu Demokraatillu amerlanerussuteqarsinnaanngillat. Taamaappoq aamma naalakkersuisuuttaqartut Siumut Atassullu. Ukua Naleqqap aalajangiiffigissavai arlaat suleqatigisinnaanersut. Una qeqqaniittoq misissorluartassuarpoq qalipaasuussanersoq. Tassa tassaniikkami aalajangiisuusussaq. Tassa taanna maluginiaqqissaanga Parti Inuit ataatsimik uaniittuutitaqarsimagaluartut aamma ukua kisitsisit eqqortut takkuteriarmata. Ja. Soorlu ersikkunnaarpoq. Ersikkunnaarpoq. Tassa aamma taanna isumasiuinermi ersereerpoq 1,2 procentimiipput. 2 procent qaangaatsiartussaavaa isertitaqarniarunik. Taamaammat uani exit pollimi tassa anereerlutik sumut taasimanerani oqaatiginerani aamma taanna uani erserpoq Parti Inuit isertitaqanngitsuussasut. Inunnguaq Petrussen, imaat Parti Naleraq qiviariarutsigu. Massakkut uani sisamani isertitaqartussaapput. Tamassamut suna pissutaarpiarsinnaava? Hans Enoksen pikkorissorujussuuvoq. Oqallorissorujussuuvoq. Aamma oqariartuutinik ersarissorujussuarmik oqaatigisaramigit. Tassaapput naleqartitat. Taakku nassuiaruminartorujussuusarput. Taanna nassuiaruminaannerusarluni qanoq. Kisianni soorlu uku oqaatigiuartagaat pissakinnerit nunaqarfiit isorliunerusullu aalisartullu. Taakku oqaatigiuartarneri paasinartorujussuarmik inuit tigusimavaat. Tassa una pissakinnernik oqartarneq qanoq inunnik tiguaasinnaatiginnginnami taanna oqaasii pissakinnerit? Aap. Taanna oqaasii pissakinnerit uteqattaartuartartoq. Kisitsisilerneqarnikuunngilaq. Kikkunuku pissakinnerusutut taasartakkagut. Tassaappat uku imaattoq aningaasanik pisartagaqartut. Immaqaluunniit atorfilinnik akissarsissianik appasinnerpaat. Taanna kisitsisilerneqarnikuunnginnera torraqutaasinnaavoq, imaassinnaavoq inupparujussuit pissakinnertut isigisut. Immaqaluunniit tassa taanna nartaanartua killilerneqarnikuunnginnera. Tassa imaappoq pissakinnernik oqartoqaraangat najusarparput kikkut saaffigineqarnersut. Suu. Taava massakkut Sisimiunut nuussaagut. Sisimiuniippoq Jonna Lynge, Jonna Lynge, Parti Inuit Ataqatigiit, Parti Inuit Ataqatigiit, tassami Inuit Ataqatigiinniipputit. Aap, tassa Qaqortumi. Jonna, susoqarpa? Aap, tassa maani Sisimiuni IA-kkormiuniippugut, nuannattorsuupput ilaa. Qeqertarsuatsiaarnikkormiuninngaanniit Agathe Fontain apersulaassavara. Agathe, qinersineq ataatsimut isigalugu illit qanoq nalilerusuppiuk? Qinersineq pissanganartorujussuuvoq massakkullu aamma ukua